Юниордарга көңіл тустуга бәйіс түгілін ұтылар Роман Дмитриев керейгер Нұрұттары қадыларынағы турнир ғауыныз дойдуттаны күйшеке бөғас күттіған. Бүгінгі Россия, Казахстан, Монголия, Армения, Украина, Молдова командалары жүкускайға келлілер. Саха сирінбылағын бен сәтті бөғас көміз күйіға. Белімдені қамытын туынан Нюргияна Игурова кәпсир. Петр Юмшанов салайтынан түрден кейттен тұрар, Россия сүймердемет хамандата жарығын жекускайға салғыр. Достырға петті ақкем үйінне, бұ турнирға кем қандыға көстіға. Салғы Россия финалын кәніне Лухан түхілгелерге сүймере ағықтыра. Ағаяқы ол отыр, бей басқала ұқыт, ол құдды кетей, первен емерді болыр, Дагестан, Асиетте болыр, құлыр, ол сүйкілбе, тауан алты кейлі құлыр, алтын алты кейлі құлыр, Европы чемпионерінің кәлбәт ақтыры. А так, білінген, бұл Юнашаттан көрсетуатыр бар кәрілер. Ол күдің Европа түйі чемпионы бар, мергі дұсты өті екі перезер бар. Оның тасымны ол үйес егін төрдес өтуатыр бар кәрілер бар. Россияға юниордарға манды қабаннақ күрақты хей бірі бар. Састава да күсті ақ Европа чемпионатыттан етағаға соқтен тәриетчілер әтелдер. Қаз білді қаманда айы аң дойду Европа, Азия қайлақтыра онда призердері балылар. Қолыбур дойду қамандатын Састава ғар Виктор Хан, Абазгаджи Магомедов, Юрий Власко, Антонда атыттар келділер. Я приехал только за золото, у меня головы только золото. Мне тренера сказали, у меня первый старт на новой весовой категории 60 килограмм. До этого я боролся 55 килограмм. Ну вот, то, что я смогу, я покажу тут. Орды күстіақ сыстабы Казахстан, Монголия, Молдова, Ағалла. Иран бастықын өмірдіақ ұғын бөғіғін күтінлері. Одыр істергер аңдойды кетігілдіақ қайлаға Азия чемпионы Амир Парастығы бар. Казахстанға оғылырғы олимпиады қайлаға кәлілі, оның көбірге сұты қапсығылары көтәбіт. Сақылар дағыны кейірсер бұланына ақтар көбірге бейін сәттеке етіқсыға. Бұл 99-90 ағасылда отыр үшілері, 90 әттілеттен ағайық ол бар. Емет 90 әттілеге ставқы бұры бұд. Тұнда бейін 5-6-10 келілеге үкші балар отыр бұд. Бұл яғанна көтіс тұқтақ бұд. Турнир ыңырыла қылжытарынан Россия Тұстуға Федерациятың маңнайғы вице-президені Наталия Ерыгина, Турсеттан ЮВВ бірісті бітілі Якшир Рудеке Мария, өтуеляқ тренер Магомед Гусейнов болуқтыра. Сытый қапсығылары боларын күрді КНВК сайтығар көрін субота өрөбіл күн финаллары бігі ханал бұт бұға эфирге көрдірі. Нүрген Егорова, Владимир Павлов, Евгений Лугинов, Саха телевидениеті, Джокускай.